Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш вуй со? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш ву, марша вогӀийла. Делера маршалла хуьлда. Султан, Ислам, Рамадан. Шу хезаш дуй? Ду, Ахьмад, вай зӀенехь ду, хезаш ду. ЗӀене ву со, Ахьмад. Жима собар дина, дӀадуьйла вай тӀаккха. Мажлис дӀайолае вай уже? Мегар ду хьуна, Ахьмад, дӀайола мегар ду. Мегар ду. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀи ва баӀд. Берриге марша вогӀийла, сийлахь волчу АллахӀа беркате дойла вай вовшахкхетар. Вай йоккхур йолу хан шен дуьхьа а йойла. ТӀаккха кху юкъехь ша воцчунна дуьхьа цхьа а дакъа а ма дойла. Верриге марша а вогӀийла. Тахана вай йийца хаьржина йолу тема арахь болчу нахана юкъахь лазаме, гӀараяьлла а тема ю. ТӀаккха хуучара а, ца хуучара а дуккха а йийцина тема а ю. ТӀаккха вай цӀахь кхин оццул лазаме, кхин цхьа гӀараяьлла а гуш ма яц иза. Делахь арахь болчу нахана лазаме тема ю иза. Цундела тахана и тема юкъайилла сацам хилла вай. И хӀун тема ю аьлча, шен къомах воцчуьнга зуда яхийтар. ТӀаккха оцу хьокъехь, оцу гондахьа дӀагӀур ду вай къамел, иншааллахӀ. ТӀаккха яхийта мегар хилар, я яхийта ца магахь, ца магаран бахьанаш, яхийтар дика хилар, вон хилар, вежарш, и агӀонаш билгалъеш, кер-кера а оьцуш къамел дӀахьур ду-кх вай, иншааллахӀ. Уггаре хьалха, Ӏабдуррахьим, хьоьга ду-кх дош. Воккхачунна тӀера дуьйна вахьа ду вай. Ахьмад, хьан къамел хеташ дара хьуна. Ӏабдуррахьим, хезаш вацара со, варий? Ахьмад, вара хьуна дика хезаш, хеташ дара. Варий? Суна хезаш вацара, цӀенниг. Ӏабдуррахьим, хьан бехк хилла и тӀаккха? Аса тема билгалъяьккхира вай къамел дан, шен гондахьа къамел дан лерина йолу тема, кхечу къомах болчаьрга зударий ца бахийта мегар дуй аьлла, и тема ю вай юкъайиллинарг. ТӀаккха уггаре хьалха дош хьоьга ду-кх, Ӏабдуррахьим. Ахьа дӀадоладе къамел, хьо вистхила, цул тӀаьхьа вежарша, иншааллахӀ, тӀетухур ду, тӀетухур. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ТӀаккха дерриге марша догӀийла, вежарий, йижарий, АллахӀ ша реза волу некъа тӀехь нисдойла вай. Пайден, маслахьатан, дика пайден Ӏилман тӀе АллахӀ тӀе а кхиадойла вай, лелочуьра хилийтойла вай. Тахана вай юьйцур йолу, дуьйцур долу хаттар, иза вай вашас билгал ма даккхара, къаьсттина вай тӀом бахьана долуш арахь нисдаларе терра арахь дукха еги, тӀаккха зуда ялор, яхийтар кхечу къомах болчаьрга, цунна гонахьа хир ду и ца яхийта, динехь ца яхийта мегаш дуй, и ца яхийча къа хуьлуш-м дац, хьарам дина дуй оцу гонахьа. Ткъа уггар хьалха и зуда ялор, йитар, яхийтар, ялор иза АллахӀ вай адамана кхоьллинчхьана тӀедиллина суннат ду-кх, суннат ду-кх АллахӀа къаьсттина адамашна Дала тӀедиллина суннат дуй. Иза эцу стаге хьоле тойр хийцалуш ду, лекха волчу АллахӀа шен сийлахь долу Къуръан тӀехь боху: «يا أيها الناس اتقوا ربكم», ай нах, шу шайн Делах кхерийла, «الذي خلقكم من نفس واحدة», шу цхьанна санах, цхьанна адамех хьакхоьллина волу, «وخلق منها زوجها», цунах цунна зуда кхоьллина, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Цу шиннах дуккха стегарий, зударий хӀокху дуьнен тӀехь баржийна волу, цу АллахӀах кхерийла аьлла. АллахӀара адам даржар, хӀокху дуьнен тӀехь кхин дахар хилийтар бахьанашех бахьана хӀоттийна стаг, зуда цхьаьна кхетар. Кхечу аятехь лекха волчу АллахӀа боху: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. ХӀай нах, оха шу стагех, зудчух кхоьллина аьлла. Дала иштта вай кхоьллина ду стаг, зуда, цундела и цхьаьна кхетар, и стаг, зуда АллахӀа дӀахетта цхьа а доза ца хӀоттош дитина дац, и цу юкъахь хӀиттийна АллахӀа дозанаш ду, хӀунда аьлча иза эцу адамийн сих, гергарлонах, тӀехь кхуьу доьзаллех, тӀаккха эцунах хьакхалуш ду. Ислам дин далале ерриге боьхалла йолчу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара бусулба дин дохьуш ваийтина, цо ерг и боьхалла, тӀаккха и цӀарматалла ерг дӀа а йоккхуш, цӀенна эцу зудчун сий хир долуш, цунна лерам хир болуш, и юкъаметтигаш цхьа дозанаш а хӀиттийна, АллахӀа шайн къинхетамций и лелийча, эцу адамийн сий хуьлуш, иштта дӀахӀиттийна дозанаш ду. Бусулба нахана и дозанаш лардар, эцу АллахӀа бохучун муьтӀахь хилар вай массеран и декхар ду. АллахӀа вайн диканиг, о, дуьнен тӀехь, эхартахь вайн диканиг ду-кх АллахӀа вайн тӀедиллинарг. ТӀаккха иза, вай ма-аллара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатех ду, Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа нах баьхкина, кхоъ, цуьнан зударий боцуш, хӀусамнаной боцуш, АллахӀ реза хуьлийла царна, цо муха Ӏибадат до хоьттуш, цунна тӀаьхьакхиархьама. Юха цуьнга ладийгӀина, цаьрга хетта а хеттина, цул тӀаьхьа цара сацам бина иза, Пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна АллахӀ тӀедогӀу, цо летор до, летийна къиношна гечдина, иза дика ву, вай кхин сов довла деза аьлла. Цхьамма ша даимна марханаш кхобур ду, вукхо ша даим ламазаш дийр ду, вукхо ша цкъа зуда ца ялош, иштта Ӏибадат деш Ӏийр ву ша аьлла. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш баьхкина буй хезна хиъча, уьш юха хьа а кхайкхина, шу дарий иштта аьлларш дара, ша ламаз до, са до, марха кхобуш де хуьлу, марха ца кхобуш денош хуьлу шен. Иштта зуда ялайо ша. Мила валахь шен суннатах букъ тоьхнарг, иза шех вац аьлла. Цундела иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатех ду, и зуда ялош хилчи, я дӀайохуьйтуш хилчи, цигахь уггар коьртаниг, эца дӀайохуьйтуш хилча къаьстина, цунна гергара нахана, цунна тӀехӀиттина валийшан декхар ду, и дика метте нисъялийтар. Иза уггар хьалха Делах кхоьруш волу стаг волче иштта гергарло цунна дӀатасар, хӀунда аьлча иза аманат ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора Ӏу ву, и массо а ша Ӏуналлехь болу нах, хӀуманах, массо а хӀуманах жоп дала дезаш ву аьлла. ТӀаккха иза къаьстина шен доьзал, йоӀ хилийла, йиша хилийла, кхин гергара хилийла, цунах и жоп луш хилча, и жоьпалла кхин доккха хуьлу. Цо харжа дезаш ду эца зудчун, эца йоӀана долу уггар диканиг. Динца волу стаг, гӀиллакхца волу стаг, къинош летош воцуш, Далла муьтӀахь волуш, хӀунда аьлча Ӏеламнаха ма-аллара, нагахь санна и дика стаге, Делах кхоьруш волу стаге цо яхийтчи, ша реза хила, барт хила доьзал хилахь, цхьаьна Ӏийр бу уьш, амма и реза ца хила дӀасакъаьстина хӀума хилахь, цунна зулам дийр дац, цо бохам бийр бац, харцо йийр яц. Цундела эца йоӀа гергара нах, авлияашна декхар ду дика стаг харжар. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь ма-аллара, милла валахь, шуна тӀе цхьа бусулба стаг веанчу хенахь, шу цунна дин гӀиллакхан реза долуш, цуьнга и зуда дӀаяхийтойла аша аьлла. Нагахь санна аша и ца дахь, фитан хир ду, оха латта тӀехь дуккха бохам хир бу аьлла. ТӀаккха хин цоккха хьадис, шоккха аятехь вайн билгал долу, иза зуда ялаяр, иза суннатех суннат ду, АллахӀа вайн тӀедиллина, юкъа адаман ца лелча, ца долуш долу хӀума ду-кх и. Вайн тахана вай дуьйцур дерг, вай ма-аллара, арахь хӀара тӀом бахьана долуш, арахь нисделла вай. ТӀаккха вай бахкахь доцуш нисделла, цхьа шеко йоц, цхьаберш шайн хьал дан хӀума ца хиларна, цхьа иштта нисделла меттигаш ю, уьш, къаьстина уьш дуьйцур дац, вай, амма дукха хьолехь шен гергара стаг и маре лучу хенахьа, и цига коьрта Ӏалашо хӀун ю, и маре ялар, и доьзал дукха тӀаьхьалонна уьш бертахь цхьаьна бахийтархьама, церан уьш дӀаса ца къаьсташ хилийтархьама, вовшийн дика гӀон, доьзал хилчи, и дерриге а хӀума, дерриге а цхьаьна хоьттина ду и. Цундела йохуьйтуш хилча ахь кхечу къоме яхийчи, цигахь и дукха лаьттар долуш ца хилар, и гергарло, и духар долуш хилар, цуьнгахь дуьхьалонаш ю. Иза хӀун ю, уггар хьалха кхин къомах волу стаг вуй, кхин мотт бу цигахь, кхин амал, гӀиллакхаш, вай мегаш долу хӀума царна ца мегаш хуьлу, дуккха а массо а хӀуманна тӀехь баш-башха юкъахь херо хуьлуш ю. Иштта и херо хилчи, лелар тӀехь, вай дуьнен тӀехь лелаш долу хӀуманциго, иза и доьзал бухар бу, церан юкъаметтиг дукха лаьтташ ца хилар. ХӀунда аьлча хӀора къоме шен Ӏадат ду, шен гӀиллакх ду, шен тӀедуху хӀума ду, шен яа хӀума ахь хьалаьцчи, шен-шен яа хӀума ю, массо а хӀума ю, гергара нахаца юкъаметтиг лелаяр. ТӀаккха къаьсттина юкъа доьзал ваьлча, масала, да цхьа мотт буьйцуш хуьлу, нана кхин мотт буьйцуш хуьлу, тӀаккха юкъа и гӀиллакхаш дерг, юкъа гергарло, дехой, ненахой гергарло леладар, и дерриге хӀума цигахь новкъарло хуьлуш, и дӀа ца дуьйцуш долу бахьанаш дуккха хуьлу. Цундела цхьаъ и ду, шолгӀа, вай ма-аллара, и гӀиллакхаш, хӀора къоман шайн гӀиллакхаш ду, и гӀиллакхаш цхьаьна догӀуш ца хилчи, и доьзал дукха ца лаьтта, тӀаккха иза дӀасакъастар бахьанашех бахьана хуьлу. Цундела бусулба динехь ша и зуда йохуьйтучу хенахь, шайн къомах волчуьнга яхийтар, бусулба волуш, ламаз-марха, дин, гӀиллакх долуш волу шайн къомах волчуьнга яхийтар, иза хьалхар ду, дика ду, иза доьзал буха ца бухийта, церан юкъаметтиг латтийта, гергарлонаш чӀагӀдалийта. ТӀаккха эцу хӀуманна массо а хӀуманна цигахь хуьлуш долу пайден хӀумаш, маслахьатенаш уьш ду. ТӀаккха кхин хӀинца, масала, вай арахь нисделла вай, цӀа, Дала мукъ лахь, АллахӀ пурбанца вай цӀа гӀур ду. ХӀора шен махка цӀа вахча доьзалша и гергарло лело гена махкашкахь. Масала, иза и доьзална хало хуьлу, цигахь тӀаьхьалонна ойла йича бохург ду-кх вай цуьнан берашна. Дехой цхьана меттехь хир бу, уьш кхечахь хир бу, хӀорш, вай ма-аллара, цхьа мотт буьйцуш хир бу, ненахой, дехой хилийла уьш, кхин яхана хьаялийна елахь, уьш кхин мотт буьйцуш хир бу. ТӀаккха и дерриге эцу хӀумаша, эцу доьзална, тӀаккха цул тӀаьхьа лелош долу гергарлона новкъарло йо. Кхин къаьсттина вайна хилла гуш ду, эцу хӀумано атта зуда йитар эцу тӀе дуьгу. ТӀаккха кхечу къомах болчара и зуда яхийчи, дукха хьолахь нислуш дерг и доьзалш дукха лаьтташ бац, дӀакъаьста, дӀасакъаьста, дукха хьолахь стагехь и дин дарий, и Делах кхоьруш вар, иштта аьлла йохуьйтуш ца хуьлу дукха хьолахь вай, ша ма-дарра дийцчи, цхьа хьолаций, ле даьхниций дуьстина йохуьйту, иштта долу хӀума иза гена ца доьду, хӀунда аьлча даже шайн къоман юкъахь хилчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зуда ялош хилчи, диъ бахьана, диъ хӀума бахьана долуш ялайо аьлла, иза цхьа дика тайпана ю, я хаза ю, я даьхни ду, я дин долуш ю аьлла. Дин дерг харжа, дин дерг харжа аьлла, иза яло къахьега аьлла. Цундела и дукха долу бахьанаш, и дин бахьана долуш ца хуьлу, тӀаккха къаьсттина и дисина бахьанаш хилча, кхин тӀе шайн къам, мотт, гӀиллакх дерриге баш-башха хилча, иза гергарло гена ца доьду, иза сиха духу, и духу бахьанаш йох хуьлу цунах. Цундела и дерриге вай тидаме лоцуша, эцу йоӀ йохуьйтучара гергара нах, уьш ша жоьпаллехь бу, иза доьзал ша дӀалуш йолу йоӀ а, вай ма-аллара, динца, уггар хьалха динца волуша, шайн къомах волчунга ялар, иза маслахьте, дика, пайден, тӀаккха къомо шайн гӀиллакх лардар, мотт ларбар, и къам АллахӀа хӀора тайпанаш, къаьмнаш ша кхоьллина ду аьлла, вовшийн довзийтархьама. ХӀинца кхечу къомах волчунга ма ло, ле ма яхийта бохург, иза дац цхьа къам вукхул лакхара ду, я вуьш лахара бу бохург дац, амма хӀора къоман шайн гӀиллакх ду, тӀаккха шен Ӏадат ду, тӀаккха шен лелар массо а хӀума хийцалуш ду. Цундела и хӀума лардархьама, хӀора шен къомах волчунга яхийтар, ялор иза бусулба динехь мегаш ду, тӀаккха и дара маслахьте ду вай ма-дийццара. Лекха волчу АллахӀа вай лелош дерг, деш дерг шен дуьхьа дойла, ша реза волу оцу некъа тӀе АллахӀ дерриге нисдойла вайн. ТӀаккха кху тӀехь ас дӀадерзадо. والحمد لله رب العالمين. Мегар ду, Ӏабдуррахьим, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, Дела реза хуьлда. Аслан, хьо хезехь вуй, чу ваьлла гуш ву суна. Ва, Ахьмад. Вистхила. Ваьллачу Султане лур ду вай дош. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха со чувалле дийцинарг ца хези суна, дийцинарг юха талдалахь бехк ца билур аша. ТӀаккха вай дийца леринчу хьокъехь Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьа хьадис ду: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه فأنكحوه, аьлла кхечу риваятехь, кхечу кепара дуьйцучу хенахь. Шаьш цуьнан динан, цуьнан гӀиллакхашна реза долуш стаг шайна зало деанехь, зало къобалдойла аша, зало дойла аша, бохура Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد. Нагахь аша и ца дахь, динана шаьш реза долуш, гӀиллакхна шаьш реза долуш, шайн зало деанчуьнца аша и зало чекхдолуьйтуш дацахь, йоӀ цӀерачарна догӀуш дора. Цунах хир дерг хӀун ду? Латта тӀехь питана, бохам хир бу шуна, бохура Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Ткъа кху хьадисо бохург хьо дан ваьлча, я де кху хьадис тӀехь доьзна дац, я кхин муьлхха, я кхин дуккха а хӀуманаш тӀехь а, хьадисо бохург, аято бохург, Пайхамар лелийнарг, صلى الله عليه وسلم, хьо лело ваьлча, цхьацца цӀерашца бехке веш ву кхо, цхьацца цӀераш кхуллий. Иштта церах цхьаъ хӀара хаттар ду-кх вай, хӀокху хьокъехь дерг а ду-кх вай. Кху хьадисо бохург хьо дан ваьлча, хьо нацист олий, тӀаккха национализм яржош, и юьйцуш, нахана и чу юьллуш олий, бехке веш, цӀе тӀетухуш долчух цхьаъ ду хӀара. ХӀокху хьадисо бохург хьо дан ваьлча, тухуш ю и наха хьуна тӀе, и цӀе тӀе. ХӀун ду кху хьадисо бохург? Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шайн динана зало кховдийна волу кӀант ву-кх вуьйцург. Цуьнан динан, цуьнан ийманан реза вуй хьо уггар хьалха? Реза ву, дика ийман долуш ву. ТӀаккха цуьнан дикачу динехь, дика динца дика ву, реза хили хьо. Ас тӀехь чекх ца делира Пайхамар хьадис. ШолгӀа тӀе бахара Пайхамара цуьнан гӀиллакхашна реза валахь. Ткъа хьавеана цхьа кхечу къомах верг, муьлхха а хьалоцийла вай. Вай долуш долу гӀиллакхаш, вайн хууш, девзаш, гуш ма-хиллара дац кхечу къаьмнашший, вай ду баьхча доцуш дерг ду-кх иза. ТӀаккха кхечу къомо зало кховдийча, кхечу къомах волчо зало кховдийча, цуьнан ийман агӀор реза вара хьо, чӀогӀа ийман долуш дика бусулба ваша вара иза. Делахь цуьнан гӀиллакхашна реза вац-кх хьо. Цуьнан гӀиллакхашна реза вац-кх хьо, студенна хьалха, студенна хьалха невцал леладар, тӀаккха хьалагӀаттар, охьахаар, хьоьца забар яр, иштта масане ду уьш чекхъе йоцуш, шен тӀедугӀуш долу духарца а цхьаьна. Хьо реза вац цу гӀиллакхашна. ТӀаккха и цу гӀиллакхашна хьо реза ца хиларна, ахь и зало тӀе ца оьцу. Ахь динарг хӀун ду? Пайхамар хьуна бакъо елларг ду-кх ахь динарг. Делахь ахь и дича, я и дан бакъо ю, и йиш ю, иштта дан, ахь нахе аьлча, наха хьуна национализм кхайкхайо, хьо нацист кхайкхаво. А хӀунда пайхамар бохург дацара, صلى الله عليه وسلم? Пайхамар елла йолу бакъо, ахь хӀун национализм юьйцу, я ахь хӀун нацист вуьйцу? Пайхамар елла йолу бакъо ю хӀокхахь. Ас еш ерг масала. Ас и йича, со хӀун, стенна бехке ву со? ХӀокхунах галдаьлларг хӀун ду? ЧӀогӀа галдаьлларг хӀокху хьокъехь, вайн юкъахь хӀара хӀума тӀаьхьарчу хенахь лела доладелла, оьхьаздала доладелла, лелаш долу хӀара хӀума, ахьа хӀан-хӀа ма де иза аьлча, я цу гӀуллакхана хьо реза ца хилча, я и гӀуллакх ахь тӀе ца эцча, ахь къобал ца дича иза, хьо национализм, хьо нацизм яржош, национализм. Нацист хуьлу хьо, хьо иза нийса ца хилар, хьо и дийца воьлча, тӀаккха хьо национализм яржош верг а хуьлу хьо. А ванах мича кхетамца, хӀун национализм ю юьйцуш ерг? Мича кхетамца, хьайн кхетам тӀедоьгӀна дуьйцуш ду иза? Цхьа шайн кхетамаш бу-кх. Шайн кхетамаш тӀедоьгӀна ду-кх. Ткъа шайн кхетамаш бохург хӀун ду, масала, национализм аьлча, хир бу цуьнан кхетам Нохчийчохь цхьа шен кхетам. ГӀазкхашна юкъахь цхьа кхин кхетам хир бу. Америкехь кхин кхетам хир бу. Национализм бохуш долчу хӀуманна кхетам дуьнен тӀехь массеран цхьатерра бац. Ткъа дино буьйцуш болу кхетам и дуьнен тӀехь лелаш берш а бац. Цхьанхьа миччахь берг, цхьанхьа нийса, масала, хила тарло. Делахь, бусулба дино ца магийна йолу национализм хуьлийла иза. И меттиг я бусулба дино ца магош йолу цунах йолу агӀо, иза ахь буста безаш бац иза, хьайн кхетамца йолу национализм ю хӀокхахь юьйцург аьлла. ХӀинца муха эр вай? Борьба. Вай схьалаьцча. Борьба аьлча, я цхьа кхидолу латар аьлча, борьба даладо вай масал. Борьба тасавалар, тасалора хьалха замангахь, пайхамар замангахь аьлча, хӀун и хӀинца тахана йолу борьба яра иза? Тахана йолу бакъонашца йолу борьба, тахана йолу духаршца йолу борьба, я тахана еш йолу, хӀун олу цунах, приёмаш еш борьба яра иза? Яцара дера. ХӀара цӀе цхьаъ хиларх, и хӀума ша цхьатерра ду бохург ма дацара иза. Иза ду хӀокхахь. Национализм ахь цунах алахь а, и хьан кхетамца йолу национализм, хӀун ю и национализм? И хьан кхетамца йолу национализм юй бусулба дино юьйцуш ерг? Хьан кхетамехь национализм ю, ахь кхечу къоме йоӀ ца яхийтар, масала, керстанех кхетамехь я керстанех ца ойр вай, цхьа кхечу къаьмнашна кхетамехь, хьайн къомах йолу йоӀ кхечу къоме ца яхийтар национализм ю церан кхетамехь. А бусулба динехь юй иза? Улле а яц. Ахь ю бахахь, хӀокху дуьнен чохь, хӀокху умматехь, и аьлла цхьа Ӏелам стаг валавехьа. Цхьа фикъ жайни чохь меттиг гайта ахь. 1400 шар чохь хилла болчу Ӏелам нахах дукхаллица долу фикъ жайнешах ахь цхьа меттиг балабе. Цу тайпа дерг национализм ю алий. Кхечу къомах волчуьнга йоӀ ца яхийтар национализм ю алий. Цхьанна меттехь дац цу тайпа дерг. Цхьа кхетам боцу нехан меттанаш тӀехь бен, церан меттанаш тӀехь ду иза. Ткъа цундела цу хӀуманах, цу терминаш эр вай цунах, цу терминашха хьайн нахана юкъахь, хьо вехачу махкахь, я интернет чохь лелаш болу кхетам царна кхета везаш вац хьо бусулба дин терминашах. Бусулба дин терминашах цу динехь лууш дерг хӀун ду, цунах кхета везаш ву хьо. Масала, ала йиш юй хьан, дӀогахь, пайхамар замангахь борьба, и борьбах тарайна таханлера, таханлера борьбах, цуьнан иза хьукм дала йиш юй хьан? Муха хир ю, масала, хӀокхахь тӀаьхьа духарш дац. Масала, ша иза магахь а, цуьнан хӀокхахь нисдан дешар а дукхий ду, аьлла хӀуманаш хир ду хӀокхахь. Догахь долчух тера дац хӀара, цӀе цуьнан цхьаъ хиларх. Иштта и цуьнан цӀе хиларх, и кхетам цуьнах болу кхетам, хӀун кхетам бу? Хьо вехачу махкахь хьан болу кхетам царний, и кхетам буй дино буьйцуш берг а. Оцу хӀуманна нийса мах ца хадабар, я нийса агӀо цунах ца кхетар ву чӀогӀа зе до. ХӀинца иштта цунах тера цхьа кхин масал, бидӀат бохуш йолу термин. БидӀат мегаш дац ахь аьлча, хьуна масаллина дала боккха дуккхачу наха, вайн девзаш ма-хиллара, дуккхачу наха хьуна масал дала доккху. Ва хӀун бидӀат мегаш дац ахь тӀаккха, дӀаяха, бидӀат цкъа хӀун ду? Керла юкъадаьлла долу хӀума ду-кх. ХӀан, керла юкъадаьлла ду-кх тӀаккха, телефонаш ю, ва компьютерш ю, машенаш ю, кеманаш ду, дӀаяха уьш ерриге бидӀаташ деш ду-кх шу. Цхьа нах бела а ма боьлу хьох, ахь бидӀат мегаш дац аьлча. ХӀун бидӀаташ деш ву-кх хьо, телефон кисина йоьллина лелаш, и хӀунда мега? И муха кхетта цунах? БидӀат аьлча, бидӀат хӀун ду, керла хӀума ду, керла юкъадаьлла долу хӀума ду. ХӀан, керла юкъадаьлла долу хӀума шен кхетам царна кхетта. ХӀокху хӀара бусулба дине йолуш йолу термина, бусулба динехь цуьнан хӀун кхетам бу, бусулба динехь цунах лууш дерг хӀун ду ца хьожуш иза, ша ма кхеттара бидӀат, керла хӀума дала, керла юкъадаьлла ду-кх, телефон керла юкъадаьлла ду-кх, тӀаккха бидӀат ду-кх иза. А бусулба дино хьоьга и ма ца бахара. Бусулба дино дуьйцуш долу бидӀат, цу бусулба динехь болчу кхетаме хьо хьаьжча, Ӏамалехь, Ӏибадатангахь пайхамар ца динарг ахь дар, и дар бидӀат. ТӀаккха телефон цу юкъа ца йоьду, машен, кема, иштта кхидӀа, уьш дерриге цу юкъа ца доьду. Цундела хӀара чӀогӀа коьрта кхета дезаш долу хӀума ду. Хьуна цхьа суннатехь бохуш, цхьа хьехамаш жош йинчу наха до хӀара къамелаш. Национализм мегаш яц, пайхамар цу хьокъехь аьлларг къаьхьа де, олий хьуна хьадисаш хьан чу туху. Амма и ахь дуьйцуш йолу, ахь хьукм деш йолу национализм, и ю аса хьадисехь юьйцуш ерг. Хьуна хӀара хӀума национализм хета кхечу къоме, масала, йоӀ ца яхийтар. Хьуна иза национализм хета. Амма я ахь национализм лору-кх иза кхечу къоме йоӀ ца яхийтар. Ткъа бусалба дино кхетамехь и национализм юй, уллий яц, ахь ю бахахь, хӀокху умматехь. Вай замангара аьлла хьуна дац ца догӀу аса, хӀокху умматехь. Пайхамар замангара дуьйна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай заман кхаччалц хилла болу, миллионашкахь хилла болчу Ӏелам нахах, эзарнашкахь яздина долчу фикъхӀ жайнашха ахь цхьа меттиг бала бен, цхьаммо аьлла иза национализм ю аьлла. Ахь цкъаллиг цкъа балор бац иза. ТӀаккха ойла йиш. Дан а доцуш долу, цхьана а меттехь дан а доцуш долу. ХӀара бух болуш дац, хӀокхахь дам ду иза, бух болуш дац иза, масала, хӀуманаш хуьлу-кх. Дам ду иза цхьаммо аьлла, цхьана жайни чохь яздина, делахь бух болуш дац иза олуш. Иштта аьлла ахь бала бен цхьа меттиг. Цхьана а меттехь дан а доцуш долу хӀума схьалоций, наха, хьо национализм яржош верг ву, юьйцуш верг ву, нацист ву, и бусалба динехь дан бакъо йолуш дац деш долу хьукманаш, нахана кхул цӀераш бехке бо нах къаьхьа де ду. А мишта дера? Бусалба динехь, уллехь, хьахийна а дан а доцуш долу, цхьана а меттехь, цхьана а Ӏелам стаг багардаьлла доцуш долу хӀума царний. ХӀара национализм ю бохуш. Кхечу къомах волчун йоӀ яхийтар аьлча, кху хьадисо къеггина бакъо ца елли вайн. Кху хьадисо къеггина бохуш дерг хӀун ду? ЗагӀало деанчун ийманан реза вуй хьо? Ву. ГӀиллакхашан реза вуй хьо? Вац. Вац со гӀиллакхашан реза. Суна сан йоӀ, йиша яхана волу нуц сайн хьалха шортик йоьхна ган суна мегар дац, сан гӀиллакхашкахь дац иза, соьга лалур дац иза. ТӀаккха хӀара гӀиллакхаш долуш верг, хӀара ийманца ву делахь, суна майка а йоьхна везар вац и сайна хьалха ган. Суна хиъна Ӏаш, бухьара куьг хьалакхийдош, тӀевеача хьала ца гӀоттуш, Ӏар суна дезар дац иза. Со реза вац хӀокху гӀиллакхашна. Сан дин агӀор суна ала хӀума дац, амма со хӀокху гӀиллакхашна реза вац. ТӀаккха ас ца йогӀуьйту. Пайхамаро елла-кх хьуна и бакъо тӀаккха. Цуьнан гӀиллакхашна реза вац хьо, ма яхийтахь. А пайхамар бохург ахь дича, хӀан-хӀа, нах хьуна реза бац. Наха хьо национализм яржош ву, хьо нацист ву хьо баха. А пайхамара? Пайхамар хӀун баха хьоьга? Пайхамар ца бохург дина ас хӀокхахь? Я пайхамар ца магийнарг дина ас хӀокхахь? Мичара даьлла хьуна национализм ю? Хьайн коьрта чуьра ахь цхьа гӀовш тохьалла фантази йоцург, кхин мичара даьлла хьуна иза? Кхин цхьа а меттиг бац. Ай, хьайн коьрта чохь национализм кхечу къоме ца яхийтар ду, тӀаккха пайхамар национализм хьокъехь хӀара аьлла, тӀаккха хӀокхо еш ерг национализм ю аьлла, хьайн коьрта чохь иштта цхьа хьайн фантази йина-кх ахь. И ю-кх хьан дин, хьан национализм, и ю-кх. Амма и бусалба динах хьакхалуш ду ма баха. И сан динехь суна хеташ дерг иштта, сайн хӀума ду хӀара аьлла дийцахь, ай дийцахь. Пайхамар дин дац иза, пайхамар дино ца боху цу тайпа дерг цхьана а меттехь а. Ткъа цу хьокъехь болу къовсам аьлча, и кхечу къомах хӀума дуьйцур дац вай, кхечу къам аьлла, даха хӀунда, гена а хӀунда довлу. Цхьана къомах болчу нахана тайпанаш бес-бесар дара аьлла, ца яхийтар, и хӀума, и кафаат, фикъхӀ девзачун, муьлххачунна а девзар долуш, фикъхӀ жайнаш чохь къел йоцуш долу хӀума ду-кх иза. Зуда ялаяр, яхийтар дуьйцучохь массанхьа а дуьйцуш лаьтташ. Ткъа и кафаат тайпанца, тукхамаца, къомаца дуьстина, и кафаат лор ца лор, и цуьнан вогӀуш, хӀорш цхьаьна догӀуш лор ца лор, вуьшта аьлча, хӀара лакхара волуш, важа лахара йолуш, лор и ца лор аьлла, Ӏелимнех цу хьокъехь къовсам бу. Вай ца дохку и къовсам бийца. Я вай ца дохку цу къовсамах волий дерг муьлхарг ду дийца а ца дохку вай. Делахь билгалдан лууш дерг хӀокхахь цхьа хӀума ду. ХӀун ду аьлча, дукхачу Ӏелимнаха, мелхо дукхах болчу Ӏелимнаха аьлла долуш долу хӀума, и национализм ю бахар мичара даьлла хьуна иза? И муьлхачу динера схьаэцна? Муьлхачу Ӏелимнахера, муьлхачу жайни чуьра? Мича меттера ду хьан иза? Хьан хьайн фантази йоцург ю хаьа. Мичара ду иза? Цхьаллиг цхьа бух болуш тӀера дац-кх. Ойла йиш, вайна юкъахь лелаш йолу и харцо. Нах бехке бо, бех бо, тӀе цӀераш кхуллу нацист, тӀаккха нацистан хьокъехь пайхамар аьлларг бохуш, хьадала до хьадис догӀуш, ца догӀуш, и къаьхьа де леладо, мича тӀера дан а доцуш долу хӀуманна тӀера, иштта дерг дан а дац. Цхьана а меттехь. Масалин лоцу вай, имам Абу Хьанифа. Имам Абу Хьанифа бах Ӏелимнех цу хьокъехь болчу къовсамех цхьаъ. Цу имам Абу Хьанифата И тайпа тукхам аьлла, цхьаьна ца дара, долуш ду иза, лара дезаш ду иза бусулба динехь боху. Лара дезаш ду иза бусулба динехь, долуш ду иза боху. Цундела имам Абу Хьанифата Ӏарбо зуда ца ялийна. Имам Абу Хьанифа ша Ӏарбо ца хилла, цундела цо шена имам вайла, мазхаб да волу имамана шена Ӏарбо зуда ца йогӀу. Церан тайпа лакхара ду, шен тайпа церачул лахара ду. Цундела шена ца йогӀу Ӏарбо зуда яло, шен бакъо яц аьлла, ца ялийна-кх цо. Нохчи вара иза. ХӀокхунах хӀун ала вай? Вуьшта-м национализм ала вай. Имам Абу Хьанифа нохчи ма вацара. Мила ву иза тӀаккха? Иза вара нацист вара иза, национализм яржош нахана. Ӏелимнех цу хьокъехь болу къовсам ма и тайпа тукхам агӀор, йоӀ яхийтар, ца яхийтар. Ӏелимнех кхоъ дош ду цу хьокъехь. Цхьаболчара аьлла, тайпа тукхамца достара иза дан дац, иза нийса дац. И дусчу верг юха къовсалаш хӀокхара аьлларг. И дусчу дерг, тайпа тукхам хӀара сан тайпана вац, хӀара сан къомах вац аьлла ца йогӀуьйтуш верг вуй, и нацист ву ца боху цара. И лара оьшуш дац, яхийта йиш ю хьан кхечу къомах волчуьнга, кхечу тайпана волчуьнга, церан тайпа хьайчул лахара далахь, важа къам хьайчул лахара далахь, вахийта йиш ю хьан иза. Яхийта йиш ю хьан иза боху кхара. Амма ца яхийтинарг, и нацист ву ца боху цара цхьана меттехь. ТӀаккха кхечу Ӏелимнаха боху, и тайпа тукхам, къам, иза ларара, и бусулба, и зуда дола яларе бехкам бу иза. Ойла еш, бехкам бу иза. Вуьшта аьлча, хьуна цхьа хьан къомел лахара долу къам, я хьан тайпанал лахара долу тайпа, лахара бохуш дерг билгалдоккху вай. И лахара долу тайпане ахь йоӀ яхийтинехь, и мах бар дуй, и хилла а дац, и зуда цунна дола яьлла а яц боху. Ойла е. ХӀун уьш муьлш хилла те тӀаккха? Уьш хилла, масала, иза Хьанбали мазхабера. Цхьа дош ду хьуна иза, имам Ахьмадера деана. Имам Ахьмад нохчи хилла, я мила хилла иза? Нацист вара иза а тӀаккха. Цо боху иза. Ахьа хьайна ма-луъу дола ма яккха иза кхечу къомах волчуьнга, кхечу тайпанах волчуьнга. И тайпа, я и къам хьайчул а лахара лоруш дуй, и мах хилла бац хьуна, и зуда цунна дола яьлла яц хьуна боху. ХӀокху кепара Ӏелимнех дешнаш долуш долу хӀума ахь аьлча, хӀара ма де, хӀара цуьнан цхьа тӀаьхьалонаш ялар тӀехь дац, я ахь и къобал ца дича, я и ца дан йиш ю стаге ахь аьлча, хьо националист, хьо нацист, ша ерг ца хаьа суна церан цӀераш нийсеха. И ву-кх хьо. Ахь хӀара динехь долуш дерг ахь билгалдаьккхича, Ӏелимнех цу хьокъехь хӀокху кепара къамел ду. ТӀаккха кхоалгӀа болчара боху Ӏелимнаха, хӀара дукхах болчара бохуш дерг ду. И тайпа тукхам, къам, и къастийна яхийтар ца яхийтара, иза цу йоӀ цӀерачеран, церан бакъо йолуш, церан карахь хӀума ду иза. Шайна лаахь, йохуьйтур цара иза, и шайн лахара къам далахь, шайн лахара тайпа далахь, шайна ца лаахь, йохуьйтур яц цара иза. Церан лаамехь дитина хӀума ду иза. Церан шайн лаамехь лелор ду иза, боху кхоалгӀачара. Иштта гӀарадаьлла девзаша Ӏилмангахьа хӀара кхоъ дош ду Ӏелимнех, хӀара кхоъ хьежам бу Ӏелимнех. Амма кху хьежамах цхьаммо и лоруш дац, и хӀуманаш тергал дан оьшуш дац бохучо, я вукхара, я хӀокхара цхьаммо а ца боху, и ца яхийтинарг нацист ву. Я и национализм ю, кхечу къомах волчуьнга ца яхийтар национализм ю. Цхьаммо а ца боху иза. Ойла йой ахь цуьнан. ТӀаккха мел харцо ю вайна юкъахь лелаш ерг, нахана тӀекхуллуш ерг цу тӀехула. Нах бехбеш, нахана кхуллуш йолу цӀераш мел йоккха харцо хила еза, цул йоккха харцо хила ю тӀаккха. Иза ду Ӏилмано бохуш дерг. Ткъа тайпа, я тукхам, я къам лахара хилар бохучух лууш дерг, лахара хилар-м иза-м Далла гергахь, Делах кхерар сов хиларца дусуш ду. Делахь кхузахь дуьйцуш долу лахара, лакхара хилар, иза ас сайгара дуьйцуш дац, Ӏелимнаха дуьйцуш дерг ду иза. Уьш нохчий бацара, вай уьш нацисташ бу баха. Нохчашна бен лелаш ма яц и нацизм. Нохчаша динарг, и шадерриге нацизм хуьлуш ю, кхечара динарг иза мегаш ду. Нохчий шайн пачхьалкх хила еза алахь, нацизм ю иза, шайн байракх хила еза алахь, нацизм ю иза, шайн къомах йолу зуда Кхечахьа ца яхча нацизм ю иза, гӀиллакх лелча нацизм ю иза, иштта кхидӀа. А кхечара уьш дича хӀумма дац, иза мегаш ду кхечу къаьмнаша. Кхечу къаьмнаш шайн байракх хила мега, шайн пачхьалкх хила мега, шайн хӀуъа хила мега. Царна мегаш ду иза, царна ца олу тхьамма нацизм. Ткъа хӀара Ӏелимнех болуш болу къовсам ма хӀокху юкъахь берш хӀорш нохчий бац, цхьа хьаллиг цхьа нохчий хьакъ белла бац хӀорш. Имам Абу Хьанифат, я имам Ахьмад, я иштта кхидӀа болу, и дукхах болу Ӏелимнах, дукхах болчу Ӏелимнаха бохуш дерг, цу хьокъехь кхоалгӀа хьежам ма, цу йоӀий, цу йоӀа цӀерачеран карахь ду-кх, шайна лаахь йогӀуьйтур, ца лаахь ца йогӀуьйтур. Царна меги иза, мегаш ду хьуна, царна ца меги иза, мегаш дац хьуна. Ткъа ахь иза аьлча, суна ца меги иза, ахь аьлча, хьо нацист ву нахана кӀергахь. ТӀаккха и лахара лакхара ларар олуш дара вай. Лахара лакхара ларар аьлча, вайн девзаш ма-хиллара АллахӀа Къуръан чохь билгалдаьккхина вайна. Къам АллахӀан гергахь Делах кхерар чӀогӀа дерг ву АллахӀан гергахь лакхара. Иза долуш ду. Делахь, хӀара лакхара лахара бохуш дерг юха а вай ваьшкара дуьйцуш, ас сайн киснара дуьйцуш дац, Ӏелимнаха. Хьаэций дешахь, фикъхӀ жайна кафаат, муьлхха меттехь. Цара дуьйцуш ду иза, цара билгалдаьккхина ду иза. И лакхара лакхара муха ду, муха лоруш ду иза? Хьо цхьана тайпанара ву, муьлхха тайпанара хуьлийла хьо. Хьажалахь, кхечу къам тӀе дехьа ца долу вай, вай цхьана къоман юкъахь дуьйцу вай, вай къоман юкъахь. Оццул чӀогӀа и хилча, хьайн къам юкъахь и дуьйцуш чӀогӀа и хилча, кхечу къоме яхийта бохуш дерг хӀокхахь дуьйцу хӀума ма дац. Инзаре хӀума ма ду иза. Инзаре харцо ма ю цу хьокъехь вайн юкъахь лелаш ерг. Цхьана къоман юкъахь вай нохчийн къам хьалоцу вай. Вай нохчийн къоман юкъахь тайпанаш цӀераш ца йоху вай, цхьана тайпанах ву-кх хьо. Хьуна цхьа лахара хеташ тайпа ду, доцахь важа тайпа. Лахара бохург хӀун ду? ТӀедеана тайпа, тӀебаьхкина нах бу олу церах, я цхьа хӀунехь динчерах хьабевлла бу уьш, вукхерах хьабевлла бу уьш, масане вайн юкъахь лелаш долу хӀуманаш ду-кх уьш. Ишттачераха цхьа тайпа ду. Ахьа цу тайпанах волчуьнга ахьа йоӀ яхийтича, хьуна эхье лоруш. А цунах лахара ларар олу. ХӀокхул хьан тайпа сийлахь дерг ду, хӀокхунна чу вукху тайпанах сийлахь дерг ду хьан тайпа. Важа тайпа тӀаккха сийлахь хиларехь, цхьа тӀегӀа лахахь ду-кх иза. И ду и лахара лакхара бахар. Иза адамашна юкъахь лелаш долу хӀума ду-кх иза. ТӀаккха и дича хӀун хуьлу? И дича, ахь хӀара хьайниг сийлахь доллушехь, цхьа тӀегӀа лахахь долуш долу вукху тайпана, хӀунда дара и лахахьа тӀебаьхкина нах бу, уьш бусалба бац бохург ма дацара иза, уьш шайн цхьа адамаш дац бохург дацара иза. ХӀокху къомах бац уьш аьлла, цхьа хийра лоруш бу-кх и нах. ТӀаккха уьш хийра лоруш болу цаьрга ахь йоӀ яхийтича нахана гергахьа хьуна тӀе эхь доху, масала. Вайн юкъахь долуш дерг ду-кх иза. Хьуна тӀе эхь доху. А Ӏелим нах иштта дуьйцуш ду иза, нийсса хӀокху кепара. И хьуна тӀе эхь доху, хӀокхунах олуш ду и лахара лакхара. ХӀинца хьан цига ца яхийта йиш ю-кх иза. Ойла йой ахь, вай къоман юкъахьа и къестамаш бан бакъо йолуш хилча, кхечу къомах волчуьнга яхийта йиш яц муха эр ду? И хьан бах, мичахь ду иза? Цхьана меттехь дац. Кхечу къомах волчуьнга, масала, лахара ларар муха эр ду вай? ГӀазкхичуьнга, хилийтахь и ийман диллина, гӀазкхичуьнга йоӀ яхийтар аьлча, иза сан нуц гӀазкхи ву аьлла дозалла дийр дуй цхьаммо? Цкъаллиг цкъа дац, мелхо шен нуц гӀазкхи ву аьлла эхь хетар ду-кх массарна. Я и цхьа эхь дайнарг хир ву, цхьаъ, валахь. Цуьнан и дайнехь, цуьнан и эхь ца хетахь, нахана юкъахь муха дуьйцур ду? ХӀун дочун гӀазкхичуьнга йоӀ яхнарг вац, гӀазкхичуьнгахь йиш ерг вац, бохуш вуьйцур вац иза. Вайн юкъахь лелаш долу хӀума ду вай дуьйцург. И хила дезий, ца дезий, бусалба хилча цхьа вежарий дуй, даций, уьш дац дуьйцург. Адамашна юкъахь, вайна юкъахь аьлла, вай къастош дац. Адам, Дала адам кхоьллинчхьана, пайхамар замангахь дуьйна лелаш адамашна юкъахь долуш долу хӀума ду иза. ХӀинца гӀазкхичуьнга яхийча, тӀе эхь догӀуш хӀума дуй иза, цунах лахара олу. Вуьшта бохург дацара, и стаг ша ваьккхича, ийман диллина волу стаг ша ваьккхича, хьо цуьнан лакхара ву бохург дацара иза. Юкъараллица цхьалаьцча лахара лоруш яра цуьнан агӀо хьайчул а. ТӀаккха юкъараллица цхьалаьцча цуьнан агӀо лахара лоруш ялахь хьайн агӀонал а, цунах олуш ду и лахара лакхара. Иза ас дуьйцуш дац, юха а вай дуьйцуш дац, иза Ӏелам наха дийцина охьадиллина долуш долу хӀума ду иза. Хьуна и дезахь, ца дезахь, хьо реза валахь, вацахь, дино охьадиллина долуш долу хӀума ду иза. Хьан инкарло ян йиш йоцуш. Ем йора иза. Ткъа хӀара хӀинца хӀокху тайпа долчу хьолехьа ца яхийта йиш юй аьлча, чӀогӀа ю-кх, мелхо цхьаболчу Ӏелам наха, ахьа яхийтахьа, и мах хир а бац цхьа боху. ХӀинца Вай хьалаьцча хӀинца вай дина долу хьесап царний, ахь гӀазкхичуьнга, иман диллина волу гӀазкхичуьнга ахь йоӀ яхийтахь, церан мах хир а бац хьуна боху. Хьовсалаш, и нийса дуй даций дийца ца воллу шуна со. Цуьнан хӀун далил дуй даций, мичара дуй даций дийца ца воллу шуна, мичара аьлчи, мичара-м вай билгал ма даккхара имам Ахьмадера ду. Делахь, хӀара тоьлуш дерг дуй даций, церан хӀун далил дуй даций дийца ца воллу со. Со билгалдаккха воллург, Ӏеламчу наха бохуш, церан хьежам болуш, схьадогӀуш долу хӀума ду-кх иза иштта. Деккъа Ӏелам нах ма бийцахьа, цу Ӏелам нахана юкъахь имамаш, мазхӀаб дайш. Царна юкъахь схьадогӀуш долу хӀума ду-кх иза. ХӀокху кепара мазхӀаб дайшна юкъахь цхьаьна, церан хьежам болуш схьадогӀуш долу хӀума, тахана ахь и кхетам нахе бийцича, хьо национализм яржош верг ву, хьо нацист ву. Инзаре хӀума ду ахь ойла йича иза. Цундела бац и кхетам бусулба динехь цхьана а кепара улле бохуш а. Бусулба динехь а, Ӏелам наха дуьйцучу хенахь, муьлхха фикъхӀ жайнашкахь, муха дуьйцу? И цхьаьна бара ца бара бохуш дерг, хӀокху йоӀан вогӀуш ву и кӀант. ХӀокху йоӀан агӀонел а лахара агӀо юй цу кӀентера я яц бохуш дерг а, оцу хӀуманаш царна дуссуш ду, нахана юкъахь и тӀе эхь дар. Масала, и дуьйцучу хенахь Ӏелам наха олу, вукху агӀор дерзийча, кӀанто и ялийча, кӀанто кхечу къомах ерг ялийча, тӀаккха эхь ма ца догӀу боху. ТӀаккха эхь ма ца догӀу тӀе, тӀаккха иза кхочуш хир ду хьуна, иза мегар ду хьуна. Иза де бохург дацара вай, делахь хӀокхунах кхетийта юкъа хьахош ду вай иза. И дара лартӀехь ду бохург дацара вай. Ткъа йоӀ агӀо ду иза, вай къоман юкъахь хилла ца Ӏаш, Ӏарбошна юкъахь цхьаьна. И кхечу къоме яхийтича, до хьенех кхечу къоме яхана, хьенехера йоӀ бохуш, нахана юкъахьа и эхь долуш. Иза вайна санна, вайна юкъахь санна чӀогӀа и эхь долуш дуьнен чохь кхин къаьмнаш хир а дац тахана. Хьалха Ӏарбошна юкъахь дара и куттар чӀогӀа. Тахана долуш ду и царна юкъахьа, вай дерг чӀогӀа хир ду-кх и тахана. ХӀокху кепара и эхь долуш хьал далахьа, и эхь хьан догӀу, хьан тӀедогӀуш хуьлу и эхь? Цу йоӀан тӀедогӀу иза, Ӏилманех къамел дора. Цу йоӀан тӀедогӀу иза, цу йоӀан дена, вешина, иштта цуьнан чуьрчарна а тӀедогӀу иза. Цундела иза къевсина ду. Ткъа кӀанто кхечу къомах ерг ялийча, тӀаккха цуьнан тӀе ца догӀу эхь. КӀант агӀо, кӀанто кхечу къомах ерг ялийча. Цундела хӀокхахьа дац хьуна и къовсам, боху Ӏилманаха. ХӀокху кепара Ӏилманаха охьадиллина долу хӀума, хӀокху кепара Ӏилманаха дийцина, хӀокху кепара Ӏилманех хьежамаш болуш долу доккха хаттарехьа вайна юкъахь лелаш йолу харцо. Цундела цхьана меттехь, цхьана Ӏилма стага, цхьана жайни чохь цкъа а дан а дац кхечу къоме, я кхечу тайпана волчуьнга, къам аьлла гена ца долу вай юха, кхечу тайпана волчуьнга ас сан йоӀ ца йогӀуьйту, хӀунда ца йогӀуьйту ахь? И церан тайпа иштта цхьа вайн доза ма девзи, цхьа иштта тайпа ду-кх иза, цхьа тӀедеана тайпа ду-кх иза. Галдаьлла хӀума диний цо, цхьа а хӀума ца дина-кх. Вуьшта аьлча, галдаьлла дар дацара, и нийса дар дацара, юха цу тӀе даха ца гӀерта вай. И динчун ахь и национализм ю баха, и динарг ахь нацист ву баха, цуьнан и бакъо йолуш дацара баха. И дуй цхьана меттехь, цхьана меттехь дац. Вай билгал ма баккхара Ӏилманеха цу хьокъехь болу хьежам ма, цхьаболчара тергал дийр дац иза. Дан дезаш дац и хӀуманаш тергал. Динехь хилчахьана кхидӀа деш тергал дан дезаш дац боху. Цара а ца боху, и ца динарг нацист ву, я и национализм ю. А вукхара бохург, я дукхах болчара боху, вукхара бохург, имам Ахьмадера долу цу хьокъехь цхьа къамел а, цуьнан кхидолу къамелаш шина юкъара. Хир а бац и мах, хьайн молла бехьа иза. А дукха болчу Ӏилманах бохург, цу йоӀ цӀерачеран карахь ду-кх иза боху. А тахана наха дац иза, цхьа карахь хӀума дац. ЙоӀ яха реза юй, дӀаяхийта езаш ю иза. Ахь ца йогӀуьйту боху, хьо нацист ву. ЙоӀан яха лаьа дена, да реза вац ца яхийта. Бакъо юй цуьнан ца яхийта? Дукха чӀогӀа ю-кх. Яц хьан баха? Мичахь ду и яц аьлла? Муьлха жайне, муьлха Ӏилма стаг, муьлха замангахь цкъаллиг цкъа цо хьокъехь даьккхина дош мичахь ду иза? Цхьана меттехь дац. И дукха чӀогӀа тамашийна хӀума. И дукха чӀогӀа тамашийна хӀума Ӏилманахана юкъахь бух боцуш хилла, хьежам боцуш долу хӀума дац. Иза вайна юкъахь хьо бехке веш, хьуна тӀе цӀе кхуллуш, оцу кепара чӀогӀа вайна юкъахь лелаш хилар. И дукха чӀогӀа тамашийна долу хӀума. Цундела цхьанний кепара кхетам боцуш долу къамел ду. Динаца генахула я уллехула кхетам боцуш долу къамел ду. Кхечу къомах волчуьнга зуда яхийта мегар дац бохуш долу хӀума, и нацизм ю, Иза и деш верг нацист ву бохуш долу къамел цхьана а кепара динаца генахула я уллехула баьлла боцуш болу кхетам бу иза. АллахӀа нийса кхетаме нисдойла вай. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Мегар ду, Аслан, Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла. ХӀара национализм аьлла. И дош хьахаделлачаьрца ши дош тӀетуху аса ахь дина долчу къамелан. Ша и национализм бохуш йолу и термин, мусталахь, и шарӀан магӀарера дош дац-кх иза. ШарӀан магӀарера дешнаш уьш даӀвал джахӀилийя, тӀаккха Ӏуббийя, Ӏасабийя, аль-хьамийятул джахӀилийя, аль-фахру бил абаъ. И дешнаш ду шарӀан даьхкинарш. ТӀаккха дайшца кураллаш яр, тӀаккха джахӀилиятан яхь, тӀаккха джахӀилиятан Ӏесачу белха тӀехь вовшах кхетар, тӀаккха джахӀилиятан кхайкхам. И дешнаш ду шарӀехь даьхкинарш. Амма национализм аьлла, хӀинца Ӏарбойн маттахь аль-къавмийя аьлла хуьлу-кх иза. Иза шарӀан дош дац иза. ШарӀан магӀарера дош дац иза. И шарӀан магӀарера дош ца хиларе терра, хӀинца хийла оцу шарӀан магӀарера доцуш долу дешо шариӀатехь мегаш долу хӀума а, мегаш доцу хӀума а юкъадалладо. Я шен цхьа маьӀна долуш охьайиллина термин ма ю и национализм бохуш. ТӀаккха оцу дешан буха хийла шарӀехь мегаш долу хӀума а догӀу, шарӀехь мегаш доцург а догӀу. Ткъа шарӀан магӀаршкара дешнаш вай лелош хилча, шариӀат ахькамаш цуьнца билгал хуьлу, къегина хуьлу. ТӀаккха и бахьана долуш а, хӀинца къаьсттина и зуда кхеташ къомах болчаьргара ца яхийтар, ша и национализм бохуш долчу оцу термине вай хьаьвсича цу буха догӀуш хила тарло иза, делахь шарӀехь даьхкина долу, шариӀатехь даьхкина долу дешнашций, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀиттийна долу дозанашций дуьстича, нийса хуьлу и, харц хуьлу вай хьаьвсича, тӀаккха цигахь билгалдолу иза. ТӀаккха хьан 10 йоӀ хилча, и 10 йоӀ кхечу къомах болчаьрга ахь дӀа а яхийтича, цул тӀаьхьа хьайн лулахочунна хьалха, хьайн къомах волу хьайн лулахочунна хьалха, хьайн дайх дозалла деш ахь къамел дича, тӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дихкина долу и дозанаш хедийнарг хуьлу-кх хьо. Хьо оцу вукху термине хьаьжча, хьо националист ца хила там бу хьо, амма шариӀате ахь дилча, тӀаккха Элчано тоьхна долу доза хадийнарг хуьлу-кх хьо, дайх дозалла деш. ТӀаккха оцу тӀе мел богӀалуш болу кхерам хьайн хьокъехь кхочуш хуьлуш верг хуьлу-кх хьо. Цундела и национализм бохуш долу и тема цхьа къаьсттина йийца еза аьлла хета суна вай, оцу терминан шариӀатехь долчу маьӀнех цунна бух догӀуш дерг, бух ца догӀуш дерг билгалдеш, цхьа мелла а шуьйра дӀаяьстина йийцаш дика хир йолуш тема ю иза. Тахана вай массо а хӀуманна национализм, национализм олий дӀа тӀедоссош дош ду иза, делахь оцу термин кӀелахьа хийла шариӀатехь мегаш долу хӀума чулоцуш ду цо. ШариӀатехь ца мегаш дерг ду чулоцуш. ТӀаккха тахана и санна йолу терминаш цхьа вайна тӀехь цхьа куьйгалла деш дӀахӀиттина терминаш ю уьш, ткъа шарӀан дешнаш уьш мелла а цхьа дӀатеттина ду, нахана юкъахь лелаш дац, лелаш дерш шарӀан дешнаш далахьара, оцу шарӀан дешнийн дозанаш билгал хир дара, къегина хир дара. Султан, хезна вуй хьо? ЗӀене ву аса, Ахьмад. Вистхила хьо, Султан. Аслан аьллачунна тӀетухуш вара со. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. АллахӀ реза хуьлда, Элчан уже дика хьадис дара аш. Суна дан къамел а ца дитара. Ша дерг дийцара аш. АллахӀ диканца бекхам бойла. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадисаца дӀаволалур со: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», боху Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Стаганна цхьа дика дерг дала ича, АллахӀа цунна динан гахь кхетам ло боху. يفقهه في الدين. Кхетам ло боху. ТӀаккха АллахӀаса и кхетам беллачарах хир дойла вай. ТӀаккха къаьстина яра тема дукха хьехам йина вай. Делахь а хӀокху темах доьзна долуш долу хӀума дӀадижа ца дуьту-кх. Муххалехьа а дӀадижа ца битуш берш, цхьа студенташ бу бохуш, цхьа цӀераш йолуш нах бу-кх. Цара ца дуьту-кх хӀара санна долуш долу хӀума дӀадижа. ХӀунда ца дуьту аьлла хаттар дича, ца дуьту шайгахьа дукха хӀуманна тӀехьа кхетам боцу дела. И тафаккъухӀ иштта долуш долу масаилаш тӀехь шайгахь йоцун дела. И йоцийла вайн билгала а делара, хӀинцалц ца хазанехь а боху ас. ХӀинцалц ца хазанехь а Ӏадланас иштта Ахьмадас а дийцина долу хӀуманна тӀехьа и хӀума билгала а дела. ХӀинца кху чохь дийцаш долу цхьадолу хӀуманаш цхьаболу нахана дуьххьара хазаш хила мега. ХӀунда мега? Мега цхьаболуш болу студенташа и хӀума муххалехьа яхийта еза, ца яхийтахь, иза нацизм ю бохуша, оцу хӀуманна тӀедигина иза дийцина дела. ТӀаккха и тафаккъухӀ бохуш долу хӀума шайгахьа и хӀума доцушехь, оцу хӀума шайн охӀла боцушехьа, дика бахьана боьхьуш, и наха фатаваш дала боьхь, кхидолу доккхий масаилаша дийца а боьхь. Делахь а хӀокху хӀуманна тӀедаьлча, масал далор ду-кх ас. Ас хьалха кафаат боху хӀума дийцаша, цхьа хьехам бича, цхьана вашо боху соьга зӀене а ваьлла. Деллахь, боху цо. Аса доьша 10 шо хан ю, боху цо, амма ахь дийцаш долу хӀума-м ца хезна шена, боху цо. Ахь дийцаш долу хӀума хезна дац суна, боху. А кафаат бохуш долу масъалат иза фикъхӀ дешно муьлхха мазхӀабе жайна деш волу саганна и ца гойла дан а дац-кх. Кафаат бохуш долу хӀума и ца гойла йиш я а яц-кх. ТӀаккха цигара билгал долу, и цхьаболуш болу наха и хӀуманна охӀла ца хилар. Вай охӀла ду бохуша, цунах кураллаш еш дийцаш дац вай хӀара. Амма Ӏеламнах, Ӏадланас ма-аллара, Ӏеламнах аьлла долуш хӀума ду-кх вай хьадалош дерг. Ва нах, аш нацизм ю я национализм ю боху, хӀокху Ӏеламнах ма ца боху иза. Ӏеламнаха-м ца дийцина хӀара цхьана метте, я окху масъалат тӀекхаччалц Ӏеламнахагара фатаваш хьаоьцу вай, хӀокху масъалат тӀедаьллачу хенахь шиларг дӀакъовлучарах хир хуьлу-кх вай. Иштта вай ойла сам ца кхочу оцу хӀуманна тӀехь. Ӏеламнаха-м ца аьлла цунах национализм ю. Дика ду тӀаккха. Уггара шога окху заман чохь бехказло цхьайолу метте ца луш волу Ибн Баз хӀун боху те цу хьокъехь хьовса вай. Окху Ӏарбошна юкъе, окху СаӀуде цхьа нах бу-кх, тӀебаьхкина нах бу уьш. Хадарима олу, я Хадрами олу, иштта цхьа цӀе, оцу цӀарца бевзаш бу-кх уьш. Суна цуьнан цӀе йицъелла, хӀунда аьлча ас и фатва дешна дика хан йолун дела. Амма и фатва долуш ду. Цуьнга хаттар до-кх Ибн Базага. ХӀай тхан лераме шайх, тхуна юккъахьа иштта нах бу, тхо оцу нахага тхайн зударий ца ло оха. Иштта тӀебаьхкина нах бу уьш тхайна юкъехь. Тхайн оцу нахах боцуш, тхайна юккъахь болуш болу нахана юкъе дан лаьара-кх тхуна захалонаш. Цу хӀуманна тхуна новкъарло еш, динаца я тхо нацисташ, национализм тхохь йолуша хӀума а дуй аьлла, хотту цуьнга. Цо олу-кх: цхьа а галдаьлла хӀума а дац. Цхьа а галдаьлла хӀума а дац, олу-кх. ТӀаккха хӀара а далил дан тохара Ӏадланас дийцина долу хӀуманна тӀехь. Дика ду тӀаккха. Вайна юкъе и хӀума хийра хилча, муха а Оцу Ибн Базага хаттар даьлла болуш болу нахана юкъе и хийра дара иштта. ХӀинца цхьана саганна а вай хьаэцча, цхьана саганна ца деза, цхьа хийра болу наха царний гергарло ца бевза, уьш хӀун нах бу ца хаьа. Уьш маьждиге лелар аьлла, вайна юккъахь а юхайча ма яций вай йоӀ. Вай цуьнан дашка хьожуш, хӀун нах хилла те? Церан да, нана, церан юккъахь, масала, мотт бетташ саг ву, олу, хьожуш хилла-кх хьалха. Я саг вийна саг ву. ХӀунда аьлча цхьанне шен бер декъаза даккха лаа ма ца лаий. ТӀаккха иштта хьовса хӀорша. И хӀума бахьана долуша, шайхага хеттана дара цара и хаттар. ТӀаккха шайхаса царна галдаьлла хӀума а дац. Цунах я шу доха хӀума а дац аьлла жоп деллера-кх. ТӀаккха иштта хьалоцу вай Ибн Ӏусаймин, таханлера Ӏелам нах буьйцу вай. ХӀунда аьлча Ӏадланаса кафаат бохуш долу хӀума дийцар, иза дийца хьашт дац вай, иза кхетачуьнга кхетар. Ибн Ӏусайминага хеттар, и фатва а долуш ду. Цхьаболу Ӏаьрбоша арахьара зударий бахкабо, я шайх, и хӀума муха го хьуна аьлла хеттача, Ибн Ӏусайминас жоп ло. Шайн чуьра Ӏаьрбойн мехкара зударий бахкабара царна гӀолехь ма ду аьлла жоп ло. Цундела Ӏелам нах цхьана метте оцу хӀуманна инкарло йина яц. Иза национализм ю а ца аьлла, нацизм ю а ца аьлла. ТӀаккха тахана дукха болуш болу наханна, нацизм ю, я национализм ю бохуш болу наханна, оцу нацизманна, я оцу национализманна юккъахьа башхалла хӀун ю ца хаьа. Нацизм кхин хӀума ду, национализм кхин хӀума ду. Ахьмада ма-аллара, национализм бохуш долу хӀуманна юккъахь догӀу, масала, ала дашна вай цхьа хьаоьцу цу юкъе догӀуш долу. Нагахь санна шен национализм, нацизм юкъана башхалла ца евзаш волу стаг Google чохь уггар аттагӀа дерриг ду, дӀаяздича шена башхалла карор ю. Национализм юкъахь догӀу шуна мотт ларбар, шайн мотт бен ца бийцар. ТӀаккха и хӀума мегаш дац тӀаккха. Ибн Таймияс ма аьллера, шайн мотт ларбаран тӀехь иракара ма хӀиттийнера цо бусалба нах. Шайн мотт ларбан беза, байта ца беза, мотт дӀабаьлча къам дац боху къамел ма динера Ибн Таймияс. Национализм юккъахь догӀу иза. ХӀун до вай иза, дӀадоккхий вай, хьарам ду аьлла. Иштта цу юкъе догӀу, масала, тайповый, масала, строй олий цунах. Тайпанаш санна нах бахар. Иза дӀадоккхий вай тахана, тайпа а доцуш, цхьа тукхум а доцуш, цхьа вала да а воцуш дуй, цхьа саг ваьлча, дӀаволла сага а воцуш, ахча а даьлла дуй, цхьа хьавала а вина, цхьа цуьнан каш доккхуьйтуш, иштта дӀаӀай вай. Цундела муххалехьа а и тафаккъухӀ бохуш долу хӀума цхьа масъалат, муьлхха масъалатан лаьтташ долу хӀуманца и хӀума цу метте догӀуш ду я дац, и хӀума дуста хууш дукха нах бац. Цундела муххалехьа иштта долуш долу хӀума даржадарна дешна бу бохуш болу цхьаболу нах бу бехке. Вай юьхьенца а элира иза. ХӀунда аьлча вай Ахьмад, со ара кхуьйсинера, хӀун ду ца хаьа суна. Хи да вистхила, хӀунда аьлча дӀахедира вано. ХӀинца хезаш ма ву со, вуй? ХӀинца хезаш ву. ХӀунда ду иза? Бахьана дер ду. Муххалехьа а вай махкахь тӀом болуша, вай къоман дешна нах Ӏилма хьаэца тӀаьхьо тӀекхачар бахьана дара иза. ТӀаккха паргӀат долуш долу, тӀемаш доцуш долу махкара наха, мутаӀеламаша, Ӏилма Ӏамадан хьалха арабовлар бахьана долуша, шайн юкъар, хӀусамера, юкъар, общество олу цунах. Цу юкъехьа ма-хиллара цара иза дийцарна, вай нахана ларе иштта хьадеанера иза. Вай наха иштта хьаэцнера иза. Масала, дуккха къаьмнаш ду-кх, вай санна дехаш Ӏаш дац уьш. Цхьана хенахь уьш дехинехь а, тахана вайна юкъе эхье долуш долу хӀума, масала, и кхечу къоме уьш дӀабахийтар, хьабахкабар, и нах хийра хетар. Цхьаболу нах бусурбан бу уьш, амма тайпана ша мила ву а ца хууш, тайпанаш доцуш дуккха а нах бу-кх. Масала, соьца со деша волуш, соьца классехь хуьлу-кх дуккха а Ӏаьржа къомах нах, шайна юкъахь тайпа боху хӀума дан а дац олу-кх цара. Иштта Европера нах къаьстина, тайпа, тукхам, гергарло шича, мехача, тера, и гергарлонаш дан а дац церан. Вай санна, и хӀуманаш дисна дан а дац. ТӀаккха вайна юкъахь яхийтар, ялаяр, иза оцу тайпанах и хӀума доьзна долун де. Оцу гергарлонех, оцу тайпана юкъе лелош долу гӀиллакхех, тӀаккха оцу эхьех и хӀума доьзна долун де, вайна юкъе долуш долу хӀума оцу нахана юкъахь долуш долу хӀума цхьатера дац иза. Цундела оцу наха иштта вай къомана гӀазкхийн мотт къаьстина бийцарца хьехамаш арадаьлча, оцу наха вайн ларъе деана хӀума дара иза. Царна бен баш доцу дена, тайпа, тукхам, гергара, мехача, и хӀума царна бен доцу дена, цара дуьйцура и хӀума. Цара дуьйцура и хӀума. Цундела цхьа шеко яц, и хӀума динехьа мегаш хилар. Мегаш хилар. ТӀаккха кхин Ӏадлана сан хьагӀинчун кхин цхьа масъала тӀетухур дара ас, Шавкани бохуш волу Ӏелам стаг ву, бӀаьжка шо хьалхох хилла волу Ӏелам нах, Ӏелам стаг шен заман чохь боху-кх. التفاخر بالمال бохуш долу хӀума, и кафаат цо дийцучу хенахь. Ахчанца куралла яр тхан заман чохь боху цо, муххале а дукха ма дара боху. Эцу кафаатан чу, масала, къе стаге хьал долуш йолу зуда ма яхийта бохуш, хӀуманна тӀе вогӀуш боху цо иза. ХӀунда аьлча, муха хилча а адама шайтӀано Ӏехадо-кх. Масала, и зудчуьнан дагада мега-кх, делахьара къе дац шена, я сискал йоцуш волу стаге со хӀунда еана аьлла. Масала, боху. Я окху пекъаре ца еача, кхин стаг вацара суна бохуш. Ас кхаба везаш хиларам аьлла, дагада мега-кх вай, масала далийча боху. И хӀума ца хилийтархьама, муххале а Ӏелам наха и кафаат бохуш долу хӀума хьадийллинера, даржийнера цара и, шординера цара иза. Бусурба нахана, цуьнан ерриг а Ӏалашо, цуьнан ерриг а Ӏалашо хӀун яра, бусурба нахана юкъе хила долуш долу захалонаш чӀогӀа хилийта, чӀогӀа хилийта. ТӀалакъ бохуш долу хӀума кӀезиг дожийта царна юкъе. Ай, уьш дӀаса ца къестийтархьама. Муххале а цхьаьттара амалца, динаца, я тайпанца, я юьртара, я мехкара цхьаьттара а шиъ вовшах кхетийтархьама, уьш дӀаса ца къастийтархьама, цу тӀехь къахьегархьама юкъадехкинера царна уьш. Амма цу хӀуманах кхеташ кӀезиг нах бу вайна. Муххале а ла ца луш дерг, дога кхехкош дерриг хӀун ду хьуна аьлча, цхьа гӀазкхи хьавогӀу, къестан цхьа блогерш хьабогӀу. Цхьа шо баь ислам дин чу веана а дац иза, шолгӀа шо дӀадолалушехь, хьехамаш бо воллакхара нахана. Видеош яха воллакхара нахана. Ши-кхо видео яьккхича, дикка ладогӀалаш цо дийцаш дерг хӀун хуьлу. Деллахь, боху цо, нохчашна юкъахь и нацизм, национализм боху хӀума чӀогӀа ду, боху цо. Цара шайн юьхь кхечу къоме ца яхийта боху. Ойла еш цо. ХӀинца бен ислам дин чу веана а вацара, Ӏилма Ӏамадина, Ӏо догӀий хийра махкашкахь а вахана, 10, 15, 30, лахара пхи шо даьккхина а вацара, муххале а цхьа къам хьаэцна, оцу цхьана къаман юккъера проблема къастаде охьахиъна кхара. И санна болу кхетам боцу нах. ДогӀий гӀазкхийн маттахь цхьана жайна тӀехь цхьа хӀума яздина магийна, оцунах ша кхеттий, ца кхеттий, я муха кхетта аьлла, дешначуьнга а ца гӀоттуш хьа а веана, хьадийцаш ву иза. Муххале и санна болуш болу нах вай мотт а луьуш, и санна болу хьехамаш, и санна долу хьехамаш дар бахьана долуш дара хӀара ша дерриг а окху тӀедаьлла. Муххале а, дӀахӀоьттина, дуккха къаьмнаш лаьтташ хилча, хьо мила ву къоман аьлча, ахь Кавказера ву ца аьлча, хьо нацист а хеташ. Цу тӀе даьллера хӀара. ХӀунда даьллера? И сонта нах бахьана долуш. ТӀаккха кхин а цхьа хӀума хӀун ду аьлчи, окху хӀуманна бехке мелш бу аьлчи, вай шадолу хӀума ма-дарра дийца деза вай. Окху тобанна чуьхьа вовшах кхетачу хенахь, вай биллина цхьа бехкам баьркх, цхьамма аларе, бахаре бохуш долу хӀуманна тидам ца бара. Цундела окху хӀуманна бехке берш цхьа нах баьркх. Шайн цхьа ахчанаш бахьана долуш, шайн цхьа бизнесаш бахьана долуш, цхьа гӀуллакх дӀадахийтархьама, бусурба ву бохуш шен къомаха, зударий оцу нахана, Ӏарбошна, кхидолу къаьмнашна дӀаихийтина болу нах баьркх окху хӀуманна бехке. Бахьана хӀун дара? Ахча дара. Бахьана хӀун дара? Цхьа гӀуллакх дӀадахийтар дара. Оцу наха иштта юкъадаьккхина Ӏадат даьркх вайна хӀара. Ва собар де, ма де и хӀума, ахь муха йохуьйту, мила ву ца хууш волу саге аьлчи, дӀавала, бусурба ма ву иза. Бусурба хилча хӀун ду? Ву бусурба ву, цуьнгара керстал дожалц. Ай бусурба вара аьлла, и гиха а ван веза. И бусурба вара аьлла, гӀиллакхаш дан а дац. Масала, и бусурба, муьлхха бусурба стаг хьайна Ӏаьрга а веана, цуьнга шена лууш долу хӀума леладайтур дуй ахь? Дан ма дац. Ша лела ца везий ма хаьа цунна. Оцу хӀуманах тера дара вай, вайна Ӏаьрга а баьхкина, вай махка а баьхкина, и хӀума вай царна магадар. Цунах тера ду иза. Хьан Ӏаьрга а веана, хьоьга ахь хӀун дан деза бахар санна маьӀна ду иза. Хьан Ӏаьрга а веана, хьо, хьайн къома юкъе хьуна ягӀийта лууш хилча, и ягӀийта ца еза ахьа, иза цхьа кхечу къоман хийра махкара хьан веана, бандит ву, вед ву, стаг вийна ву, ду ца хаьа хьуна, ара бусурба вара, маьждиг ламаз деш вара олу. Цунна хӀун хир ду ца хаьа хьуна цо и дӀайигича. Я цунна еттахь дийна а, буьйсанна а цунна орцах вала са а вац. Цунна оцу хийра махка, масала, иза дӀаяхача, цунна хӀуъа таӀзар, цо тӀелаттадоьхьа а, цунна орцах вала стаг а вац. Оцу хӀуманна а ойла ца еш дуккха а нах бу вай. ШолгӀа, цунах долуш долу зен дийца вай хӀоьттича-м, вайна эфира Ӏуьйра халлаца яхьалур яра. Амма кхин цхьа зе хьагӀор ду ас. Оцу хӀуманна иза хӀун ду аьлчи, вай, ас хьалха а олу иза. Кху дуьненан доллушехь, эхарт дӀакхаьчча санна, даха гӀерта вай. Окху дуьненан да Далла вовшахтуху хьаелла йолу хан, иза муха яккха еза, я муха нийса даха деза ца хаьа вай. Вай хӀинца дала а делла, дӀа а девлла, эхарта хӀинца дахаш санна иштта хуьлу цхьаволуш волу стага хӀинца долуш долу, бӀаьрг хьалха долуш долу хӀума ца гуш. ТӀаккха яра ас хӀунда хьагӀдира? ХьагӀдира, хьагӀдар бахьана дара, и йоӀ кхечу къоман хийра махкахь дӀаяхача, и къанъелча, иза цуьнан берашна эшарг ца хилар. ХӀунда аьлча вай амалехь ду мелла йоккха стаг. Стаг къанъелча, цхьа гергара стаг волу-кх и лелош. Цуьнан бераш хуьлахь, ца хуьлахь, цхьана лелайо-кх иза. ХӀинцалц хьан хилла-м ду иза. Амма хийра махкахь цунна и стаг варг ца хиларна. МаьӀна дара иза. Иза ду цунна хьадолуш долу зе. Цундела, Дала мукъалахь, кхин вахлур вац со кхиберш, Ӏабдул-Малик чу веана ву иштта, баккхийнаш къаьстина, оцу хӀуманах баккхийчаьрга дийца а дийцийташ, кхетам болуьйтуш иштта хӀума дийр ду вай. АллахӀ реза хуьлда ладогӀарна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Дела реза хуьлда, Султан, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, хаза вистхилийна. Абу Малик. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ахьмад, кхин хӀара аьлла, аша аьллачунна тӀетоха хӀумма а дац, Султанас дика элира. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абу Малик, иза хьалдоккху кхузахь, чӀогӀа дика элира массара а, машааллахӀ. ТӀаккха вуьсуш верг цхьа Рамадан бен вац кхой, Рамадан ву элира. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХьошалгӀахь ду вай тӀаккха, вистхир вац аьлла вара хӀара. Делахь цхьа масех дош али хӀокхо. Вистхила. Масалан, суннатехь яхийта кхечу къомахчуьнга яхийта, я кхечу къомахчуьнга ма яхийта аьлла а дац. Хьадисехь аьлларг динан, гӀиллакхан реза делахь шаьш яхийта аьлла ду-кх. ТӀаккха иштта и деана ца хилча, суннатехь де а ма де аьлла деана ца хилча, тӀаккха вай муха хьовсу цуьнга? Дера хьовса, вай гӀиллакхехь, Ӏадатехь муха ду. ГӀиллакхе, Ӏадате дуьллуш ду-кх иза, хӀунда аьлча оцу къоман юкъахь хьо вехаш ву, и хьуна эхь долуш болу хьан къам кхечу къомах яхийтар иза эхь лоруш ду, ткъа оцу къам юкъахь Ӏен везаш ву хьо, и къам цхьана дикане кхайкха дезаш ду хьан, тӀаккха ахь хьайн гӀиллакх, хьайн Ӏадат ларош ца хилча, хьоьга цхьамма ладогӀур дац-кх хьайн къоман юкъахь. Ткъа вай къоман юкъахь кхечуьнга яхийтар иза эхь лоруш ду-кх къаьстина. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏадланас дийцина долу хьадис, и динан, гӀиллакхан реза далахь аьлла. Оцу чу догӀуш ду-кх гӀиллакх. ТӀаккха уггаре стагехь, бусалба стагехь деза дерг, сийлахь дерг цуьнан дин ду, ислам дин ду. И дина схьаоьцучу хенахь, хьадисаш схьаоьцуш хилла болу, и жайнеш вовшахтоьхна болу, масалан, Бухари, Муслим, Тирмизи, Абу Дауд, иштта дуккха а бу-кх уьш. Уьш хӀинца санна дӀай-схьай сиха вахалуш ца хилла машенна, кема, тӀаккха гӀаш а, говранахь, кхечанхьа масийтта баттахь некъ беш, элчан цхьа хьадис хууш цхьаъ ву аьлча, и хьаэцча, я жайнан чу дӀаяздархьама, оццул беха некъ беш вахча, гӀиллакх долуш, масалан, деха пхьуьйш леладара, иза гӀиллакхехь хилла-кх хьалха вай санна, цу хенахь Ӏарбошна юкъахь кхечеран. И шен гӀиллакх лелош вацара аьлла, и хьадис цуьнгара хьа ца оьцуш, юхабохуш хилла. Масалан, Бухари хьадис хьаэца вахана волу, ген некъ беш вахана волу цхьа хьадис хаьа цунна аьлла. И цу неӀарга вахча цо хьайбан тухуш а гина, и цуьнгара хьадис хьа ца оьцуш юхавеана-кх иза. Иза доккха хӀума ду-кх иза, гӀиллакх, Ӏадат бохуш долу хӀума дуй, шен ларо дезаш хилар, тӀаккха ахь кхечу къомахчуьнга яхийтча а гӀиллакх, Ӏадат лара а ца ло. ТӀаккха уьш бахча а дукха а ца Ӏа вайн гина хӀумаш ду-кх уьш. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Мегар ду, Рамадан, Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла. Абдурахим, Аслан, хӀумма тӀетоха шуна? Сан кхин хӀума дац, Ахьмад, тӀетоха. Цара, машааллахӀ, дика элина, дика дӀадаьстина, АллахӀ диканца бекхам бойла. Аслан, хеза вуй хьо? ХӀумма дац, Ахьмад. Мегар ду, дика ду тӀаккха хӀокху тӀехь, дӀадерза ду вай, дӀадерзадалле цхьа дош тӀетоха ас. Кафаатех лаьцнарг Аслана дика дийци, уьш цхьаьна догӀуш хилар. ТӀаккха Ӏеламнаха дуккха а агӀор дийцина, билгалдина ду иза. ТӀаккха цу тӀехь Ӏеламнаха бес-бесара долу дешнаш Аслана хьехий. ТӀаккха Ӏеламнаха и дийцаран бахьана, цу гондахьа, цу кепара къовсам хиларан бахьана, муьлхха а стаг, зуда вовшах кхетаран Ӏалашо, цхьа доьзал кхоллар ма яй цуьнан коьрта Ӏалашо, коьртачу Ӏалашонех цхьа Ӏалашо ю-кх доьзал кхоллар. ХӀунда аьлча бусулба доьзал, иза умматех цхьа дакъа ду. Доьзал кхолла вовшахкхеташ бу уьш, вовшахкхеттина, цхьаьна цхьа кӀеззиг хан яьккхина, цул тӀаьхьа дӀасакъаста вовшахкхеташ бац уьш. Муххане доьзал бохар и доккха зе ду. Муьлхха а юртахь, шахьарехь, махкахь битина болу зударий совбовлар, доьзалш и къестар совдалар иза хаза нехан санна боккха бохам, зе ду иза. ТӀаккха и доьзал кхолла уьш вовшахкхеташ хилча, дӀаса ца къаста, цхьаьна тарлуш баха уьш вовшахкхеташ хилча, шен къомах йолчуьнга йоӀ яхийтар, ялочу хенахь шен къомах ерг ялор, уьш цхьаьна бахаран, церан дахар цхьаьна дӀадахаран уггаре даккхийчу бахьанех цхьа бахьана ду. Кхечу къомах волчуьнга яханарг, бухахь йолу амалш, гӀиллакхаш, Ӏадаташ цунна ца тов. ТӀаккха кхечу къомах ерг схьаялийча, уьзза хьала хуьлу. ТӀаккха хӀокху аренца дехаш вайна дукха гина, дукха зийна, тӀаккха чӀогӀа дукха девнаш юккъехь нисделла. Вайнаш кхечу къомах болчаьрга дӀабахана а, вайчара схьабалийна а, дукха девнаш юккъехь нисделла гина хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха вай дӀабаханарш шай схьабалийначаьрца санна ца хуьлу вай дӀабаханчаьрца церан юкъаметтиг. ТӀаккха вай дӀабаханарш царна атта хета. Уьзза хьалла кхечу къомах берш вай схьабалийча, вайна а иштта атта хета. Юьтучу хенахь и кхечу къомах схьаялийнарг иза чӀогӀа атта юьту, цуьнца дерг чӀогӀа атта къастадо. ТӀаккха хийла Мисрехь дехачу хенахь вай кегийчу нахех дукха кегий нах бевза суна кхечу къомах болу зударий балийна. Кхаа-биъ баттал тӀехваьлла цхьа а ца вуьсу суна. Вай накъост волуш вара цхьаъ, цо кхечу къомах ерг ялий, нийсса ши-кхо бутт баллий, йити. ХӀунда йити ахь аьлча, амалш цхьатера ца йогӀура тхойшинна аьлла, бахьана хӀоттий цо. Ткъа вай къомах берш балийча а ма дац вай цаьрца амалш цхьатера йогӀуш Ӏаш, амалш-м цхьатера хуьлийла а ма дац. Хийла тӀамех чекхдуьйлуш, машарийса а туьйсуш дӀадехаш ма ду, цхьадолу хӀума лалуш, мага а магуьйтуш. Делахь и хьабалийначаьрца юкъаметтиг вай а атта лелайо. Иштта вай дӀабахийтича, цара а вай дӀабигинчаьрца юкъаметтиг а атта лелайо. Доьзал гена ца болу, цуьнех доьзал ца хуьлу наггахь бен. ХӀокху аренца суна-м гина дац, вай дӀабаханарш я вай схьабалийнарш доьзал хилла, цхьа тӀаьхье йолийна, дӀахӀиттина нах цхьа наггахь берш бен суна-м гина бац. Цундела цхьа доьзал кхоьллина яха йохуьйтуш ялахь, шен къомах волчуьнга яхийта еза. Нагахь доьзал кхоьллина ваха лууш хьо валахь, хьайн къомах ерг яло еза. ТӀаккха юха а тӀаккха хӀара хаттар оцу национализм буха дахьар, тӀаккха оцу национализм бохуш болчу кхетамца кху хаттаре хьежар иза дин ца довзар, я шариӀатехь цу хьокъехь даьхкина долу дешнаш, цу дешнех доьзна долу хьукам ца довзар ду. ТӀаккха керист нах йиллина ялахь, я бусулб нах йиллина ялахь, керла юкъаяьлла и термин ю, и национализм бохуш ю. ТӀаккха шарӀан маьӀнаш дац цуьнех доьзна цхьадолу, оцу шарӀан маьӀнаш цу буха дагӀахь, дуккха а шариӀатехь мегаш долу хӀума а ду цига буха догӀуш. Цундела шариӀатехь даьхкина долу дешнаш цийний вай муьлхха а белхий хьаьжчхьана, вай лелош долу муьлхха а хӀума шарӀан дешнашна вай буха даьхчхьана билгалдолуш ду иза. Бакъо харцо цигахь къаьсташ ю. ТӀаккха вай сийлахь волчу АллахӀа тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха массо а бусулб зудчун беркате хӀусамда нисвойла, массо а бусулб стаган беркате хӀусамнана нисйойла. Дала бусулб доьзале, массо а доьзалехь барт бойла, массо а бусулб доьзал чӀагӀбойла, уммат сий дойла. Иштта массо а дика а доьху вай АллахӀе, вай доьзалшна а, къомана а, умматна а. Кху тӀехь ас сайн къамел дӀадерзадо, тӀетоха долчо дош ала дацахь, дӀадерзор ду вай, маджлис дӀаерзор ю вай. Кхин хӀума долчух тера дац, Ахьмад, дӀаерзий. Мегар ду тӀаккха, АллахӀ Дала аьтто бойла массеран а ладогӀарна, Дела реза хила. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.